بسم الله الرحمن الرحيم. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. Báiyain, ibá Súratur Rum, Súratur Rumor 42 lombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala Rosúlore hoóbar, Allaye hoódde tuñí hoóido, Rosúle hoór, ki hoódde, قل سيروا في الأرض, tuáñra zominor mazé sair goró, zominor mazé sair goríyaré, فانظروا, nozor gorí soó, كيف كان عاقبة الذين من قبل, yar agor manúic ókkolor akibot, ahéri anjam, hítarar notija ki óiye dé? Yián ekkána goríyaré zominor mazé tuáñra sair goró, sair goríyaré, nozor goríyaré soó, hítarar anjam ki óiye dé? Hítarar ahéri notija ki óiye dé? Yián ekkána goríyaré tuáñra zominor mazé sair goríyaré nozor gorí soó. كان أكثرهم مشركين. Allaye hóbor dedde kiyór hóbor? Hítarar akser manúic, tarár bec manúic ki accíl? Mucrik accíl. Ó báiyain, Allaye añáráre agor manúic ókkolor hálot Allaye de asé ki goittó hoór? Zominot mazé sair goríyaré, nozor goríyaré saitó hoór, agor manúic ókkolor akibot keén óiye dé, hítarar anjam ki óiye dé, hítarar ahérit notija ki óiye dé, ar hítarar akser manúic, bec manúic mucrik accíl. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله، لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. Hé hotalla, Allaye ki hoór ehón? فأقم وجهك للدين القيم. E mozbut din, din ibálla tuáñr cehérare kayem goró. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? E mozbut din, e kitab, ibá Qurán, ibáttun tuñí Allar ayat iín buzíyaré hedayot zanilo, buzílo, hén hoódde hotá yián. Tuáñr cehéráre mozbut din yiánolla kayem goró mani e kitab ibáttun hedayot loito hoódde. Kitab ibáttun háles gorí Allar hotá iínoré buzí loi híin loiyaré solo, Allaye hotá yián hoódde. من قبل أن يأتي يوم, endilla ekkán din aibar age, لا مرد له من الله, ze dinnán, yáni kiyamotor din, ze dinnán Allar torfottún zodi aiyé de óile din híyan, din híyanoré لا مرد له, din híyanoré honíkka rod gorí di no faribó. Din híyanoré honíkka firai di no faribó. E din, kiyamotor din yián aibar age ki goró? Kiyamotor din yián aibar age age e Allar kitab, mozbut din kitab ibáttun hedayotor lo. Mozbut din ibáttun Allar ayat iín buzí loiyaré solo. Endilla ekkán din aibar age ze dinnán Allar torfottú zettór mazé aái zaibói goi, e din híyanoré honíkka firai di no faribó, rod gorí di no faribó. يومئذ يصدعون, hédin manúic ókkol alok alok ói zaibogói. Muúmenor jomaat, kaferor jomaat, hédin manúic ókkol ki ói zaibogói? Alok alok ói zaibogói. Jomaat jomaat. من كفر فعليه كفره. Ze Kuran ibare kufuri gorí dibo, hítar kufuri hítar uore. Ze Kuran ibare kufuri gorí dibo, hítar kufuri hítar uore. ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. Ze saleh amol goríbo, kitab ibá loiyaré, kitab háles gorí, Allar kitab ibáttun hedayot loibo, Allar hotá iínoré buzí loiyaré, Allaye zeddúr hoiyé, zeddúr amol goijjé, heddúr saleh amol goríbo. فلأنفسهم يمهدون. Tóile manúic ibáye ki gorédde? Nizor nofsólla rasta hámuar gorédde, yáni nizor nofsólla rasta banai lodde. Tuñí Allar kitab ibáttun, Allar hotá iínoré buzí loiyaré, zodi tuñí solódde óile, Allaye zeddúr hoiyé heddúr saleh amol goríyaré solódde óile, tóile tuñí tuáñr nofsólla tuñí rasta banai lodde. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله. Ar ze ekkán kiyamotor din, e din yián kiyólla aiyédde, din yián kiyólla gorédde? Allaye hoódde, ليجزي الذين آمنوا, taáke joza dibolla, bodola dibolla, ó manúic ókkolóre, ze manúic ókkolé e Kuran kitab ibár uore iman ainné. وعملوا الصالحات من فضله, ar saleh amol goijjé. Manúic híbare, ze manúic Allar kitab ibár uore iman aníyaré amole salihat goríbo, hítararé Allaye fozol goríyaré, meherbani goríyaré, bodola dibolla, joza dibolla. إنه لا يحب الكافرين. Hámaha Allaye kafer ókkolóre, kitab ibáre zetará kufuri gorí der, itaráre honó hálotor mazé Allaye muhábbot nogoré. Ó báiyain, Allaye añáráre kiyór hóbor dedde? Ze manúic ókkolé Kuran ibár uore iman aníyaré, biccác goríyaré amole salihat gorér, Allaye zeddúr amol goríbolla hókum goijjé kitab ibár mazé heddúror amol gorér, Allaye kiyamot gorédde hé kiyamotor din híanor mazé e manúic iínoré, muúmen híinoré fozol goríyaré, meherbani goríyaré, Allaye hítararé joza dibo, en hoódde bodola dibo. Aijja añárár somajor mazé Kuran ibár uore, ibáre zetará háles gorílor, cúde bana Kuran ibá foríyaré, ibáttu buz loiyaré, hedayot loiyaré solér, hé manúic iínoré aijja fura somaj thíyaye hítararé bura lokob der, Kurani buli hoói. Hítararé hóraf nozor loi sar. Ó báiyain, sinta gorí soó, Allaye hoódde, ze manúic ókkolé Kuran ibár uore iman aníyaré amole salihat goríbo, Allah subhanahu wa taala háilla kiyamotor din Allaye manúic híinoré fozol gorí, meherbani gorí, hítararé joza dibo, bodola dibo. Ar ze manúic Kuran ibáre kufuri gorí diyé, إنه لا يحب الكافرين. Allah subhanahu wa taala kafer ókkolóre, kufuri goróiya ókkolóre honó hálotor mazé muhábbot nogoré. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات. Ar Allar ayator bútottún, Allar ayator bútottún Allaye أن يرسل الرياح, boiyar ókkolore di feçá, mubaccirat, bacarator toror uore. Kúc hóbori dibolla. Kúcir hóbor, hóboror toror uore Allaye boiyar ókkolore di feçá. وليذيقكم من رحمته, híbar rahámotor moza buzáibolla. Rahámotor moza yían ki? Zettór mazé zor de, zor híba dibar agottún uggúa thánda boiyar uggúa aiyé. E thánda boiyar ibá zettór mazé aiyé, ibá óiye de Allar torfóttun zor dibou de, Allaye zoror rahámot goríbou de, yíanor bocárot dedde, yíanor hóbor. Tóile táke boiyar ibá kiyólla, táke tuáñráre rahámotor moza cokáibolla, buzáibolla, zor dibolla, zor yían óiye de Allar rahámot. ولتجري الفلك بأمره. Ar boiyar híba aró kiyólla, táke tuáñra Allar hókum loi, híbar hókum loi, tuáñra sofina ókkol, samman ókkol, doriyar mazé solaibólla, jari goríbolla. ولتبتغوا من فضله. Ar tuáñra e doriyar mazé samman ókkol, sofina ókkol solaiyaré Allar fozol ókkolore talac goríbolla. Allaye tuáñrálla ze rizik ókkol raikké, e rizik iínoré talac goríbolla. ولعلكم تشكرون. Táke Allar fozol, Allar rizik iín háiyaré tuáñra ki goríbolla? Allar cúkur goríbolla. Allar cúkur gora mani, Allar cúkur gora mani, e Allaye zendilla hókum goijjé, zeddúr hókum goijjé, zendilla solibólla amor diyé kitab ibár mazé, héndilla mani maniyaré solibólla, héndilla amol goríbolla. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات، فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala formar, Allaye hoódde, ولقد أرسلنا من قبلك, tuáñr agottún, yakinan tuáñr agottún beca beci rosul ókkol aññí di feçáiyi, koum ókkolor torof, beca beci koum ókkolor torof aññí rosul ókkol di feçáiyi tuáñr agottún. فجاءوهم بالبينات. E rosul ókkole koum ókkolor torof bayyinat loiyaré accíl. Bayyinat mani e Kuran ibá, kitab ibá. Allar torfottún e Kuran ibá bayyinat, kitab ibár dóilla bayyinat loiyaré accíl rosul ókkole. فانتقمنا من الذين أجرموا. Allaye hoódde, ze tará jurum goijjé, mujrim, Allar kitabottún hedayot no lo, Allar resalotottún ayat buzí loiyaré, ayator ittiba no goré, kitabor ittiba no goré, Allaye hoódde manúic iín óiye de mujrim, aññí itarattún entekam loiyí, bodola loiyí. Ó báiyain, hotá yián aññí adde tuáñre hoódde. Aññí adde tuáñre hoódde hotá yián. Hé Kuran, Kuran zibár uore, ze bayyinator uore tará ittiba no goré, istislam no goré, hé bayyinat, hé Kuran híba aijja añárar samne, ó báiyain. Hotá iín añáráre hoódde Allaye, Allaye hoódde tuáñrar agottú, tuáñr agottún beca beci rosul ókkol, koum ókkolor torof di feçáiyi. Rosul híine hítarar hañsé, koum híinor hañsé bayyinat loiyaré accíl. فانتقمنا من الذين أجرموا, ze tará jurum goijjé, E bayyinator uore, bayyinator ittiba no gore, bayyinator uore istislam no gore. Allaye hoódde añí mujrim hínottún entekam loiyí, bodola loiyí. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Ze tará bayyinator uore iman ainné, mumin óiye, tóile Allaye hoódde añár uore hók bone mumin ókkolor uore nosrot gorónnan, modot gorónnan. Ó báiyain, añára kitab ibár uore mumin boni faijjí né? Añára e Kuran Allar torfottún zibá kitab, aijja añárar somajor mazé, añárar góror mazé Kuran asé, e Kuran ibár uore añára mumin né? Allaye añáráre nosrot gorér né? Yián añára nizor nofsor uore zodi báfa sinta gorí de óile, ó báiyain, añára notija niyalai faijjum. Ehón duniyair mazé ziín añára musolman buli hoiyáre así, añárar uore ki hálot solédde? Añára hál ki Kuran ibár uore añára así? Allaye añáráre, añára nosrotor mustahek boinní, Allaye añáráre nosrot gorér. Ó báiyain, añárattún jinis hín añárattún de asé, ki gorá foredde? Sinta gorá foredde, fikir gorá foredde, báfa foredde. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا. Allah, híba ó zat, zibáye boiyaroré di feçá, háwa ókkolóre di feçá, boiyaroré di feçái, bári bári miyúla ókkolóre, e boiyare de asé miyúla ókkolóre tulé, miyúla ókkolóre tulíyaré, فيبسطه في السماء كيف يشاء. Allaye zeén saá héen, e miyúla ókkol, saháb ókkol asmanor mazé fílai de. Allaye keéngorí asmanottún zór féladde, zóror torika Allaye boyan gorér, ó báiyain. Allaye hoódde, Allaye boiyaroré di feçá, háwa ókkolóre di feçáiyaré, miyúla ókkolóre tulé, e miyúla híinoré asmanor mazé fílai de. Allaye zeén saá héen. ويجعله كسفا. Fitin. E miyúla, borof ókkol, miyúla ókkol híinoré ki gorí de? Híinoré tukura tukura gorí féla. فترى الودق يخرج من خلاله. Fitin, e miyúla ókkol, borof ókkol híinor dormiyanottún fanir fúça ókkol forer. E ziba uggúa zór der, asmanottún zór forer. Ó báiyain, e zór keéngoríyaré zór híba foredde Allaye torika, Allaye de asé, añáráre zanai der, insán zatire zanai der. Hondilla gorí Allaye rahámot gorédde, insánor uore keéngorí zór ókkol dedde, Allaye e hotá iín zanai der. فإذا أصاب به من يشاء من عباده. Zettót mazé Allaye nizor bonda ókkolor bútottún zar uore saá, tar uore e zór, zóror fúça, zóror faní híin féla. E zominor mazé, ze decór mazé, ze montekar mazé, Allaye ze decóttar uore, ze manúic ókkolor uore, nizor bondar uottún zar uore saá, tar uore e zóror faní híin féla, zór de. إذا هم يستبشرون. Héttor mazé manúic ókkole ki goré? Bacárot hásil goré. Manúic ókkol kúci ó, zór dile manúic ókkol kúci ó. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. Allaye hoódde zodiyó e zóror faní híin foribár age, zór nazel goríbar age, manúic ókkolor uore zór híin félaibar age, manúic ki accíl? Naummid accíl. Zomin cúai gílgói, zomin fáçi gílgói. Tóile manúic ki accíl? لمبلسين, manúic naummid, naummidir hálotor mazé accíl manúic. Tóile báiyain, Allaye Ehón ki hoódde? فانظر إلى آثار رحمة الله. Allaye hoódde, ó bonda, tui ekkená gorí nozor gorí sa, Allar rahámotor asar ókkol, Allar rahámotor asar torof ekkená gorí nozor gorí sa. Allaye hondilla gorí ere rahámot gorédde nizor bondar uore, hondilla gorí zór dedde, asmanottún zóror fúça faníre féladde, Allar rahámotor asaror torof nozor gorí ere só. كيف يحيي الأرض بعد موتها. Allaye e mori giyói de, zomin cúai giyói de, fáçi giyói de, e mora zomin yíanoré Allaye keéngorí ere zinda gorédde asmanor mazé, boiyaroré di feçái, bári bári miyúl ókkoloré tulí asmanor mazé fílai der, asmanor mazé fílai diyaré híinoré abbar tukura tukura gorí der, híntun Allaye de asé rahámotor zór ókkol nizor bondar uore félar. Allaye zomin ziyánor mazé saá, ze manúic ókkolor uore saá, hé manúic híinor uore féla, héttor mazé manúic híin kúci ó, manúic híine bocárot hásil goré. Ó báiyain, Allaye hoódde, كيف يحيي الأرض بعد موتها. Ekkená gorí ere nozor gorí só, Allaye keéngorí ere mora zominoré zinda goré. Ó báiyain, mora zominoré zinda goré mani, aró Allaye aró ki hoór? إن ذلك لمحيي الموتى. Hámaha murdaré, moraré, murdaré endilla gorí zinda goré de Allaye, endilla gorí zinda goríbo de. Tóile báiyain, aijja zominor mazé miliyar miliyar manúic ókkol ziín solafira gorér, e manúic iínor hotá hoódde. Manúic iínor kolob ze ekkán asé, kolob, kolob, dil, dil. Dil yíanoré zinda goríbolla Allaye kitab ibá nazel goijjé dé. Kuran ibá nazel goijjé dé. وأوحي إلي هذا القرآن. Kuran ibá nazel goijjé dé, e kitab ibá nazel goijjé dé, e manúic ókkolor kolob ze ekkán asé, kolob híanoré torutaza goríbolla, kolob híanoré zinda goríbolla. Ze manúic ókkolor kolob Allar kitabottún gafel, Allar kitab ibáttún gafel, kitab ibáttún hedayot nolor, kitab ibár uore mehénnot nogorér, kitab ibár uore de asé juhud nogorér, mujaheda nogorér, tóile mujaheda goríyaré, kucíc goríyaré, Allar hotá iín buzí nolor, Allar kitab ibáre zikir banai nolor, Allaye manúic híinoré murda kolob héng hoódde, mura, mora manúic híin héng hoódde báiyain. E mori táiggé dé mora manúic híinoré hítarar koloboré zinda goríbolla Allaye kitab ibá nazel goijjé dé báiyain. Hétolla من كان حيا, Kuran ibá, Kuran ibá من كان حيا, zibá hái, hái. Ó báiyain, Allar kitab ibáttun zodi Allar hotá iín buzí loi, zodi solódde óile, Allar kitab ibáre zodi zikir banai lodde óile, tóile tuáñr kolob zinda tákibo dé. Zodi Allar hotá kitab ibáttun zodi gafel boni zindigi goródde óile, kitab ibáre cúri diyaré, كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Allar kitaboré fit fissá félaiyaré eén babe soledde, zeéne hoóiddo no fare. Ó báiyain, Allaye hotá iín edún gúrai gúrai hotá iín hoódde, tuáñradde añár nofsór mazé báfibolla e hotá iín hoódde. إن ذلك لمحيي الموتى. Hámaha Allaye e murdaré endilla gorí ar zinda goríbo diya. Zendilla gorí mora zomin, mora zomin mori giyói dé, cúai giyói dé zomin híyanor mazé Allaye zoror faní félaiyaré zomin híyanoré zinda gorér, zomin híyan torutazagir mazé ór, zomin híyane fol der, zomin híyane gulagala der, fol furut der. Ó báiyain, Allaye mesal iín dedde kiyólla, take tuñí tuáñr kolobor mazé Allar kitab ibá buzí loi, Allar hotá iín zettór mazé buzí loiba, hár hálotor mazé Allaye tuáñre rahám goríbo, hár hálotor mazé Allaye ta asé tuñí Allar niyamotor mazé borpur tákiba, Allaye tuáñre de asé rahám goríbo. وهو على كل شيء قدير. Allah híba hár cizor uore kudurot wala, hár ekkán Allah híbaye gorí fare. Allah subhanahu wa taala Allar hotá iín buzí loi, añárar zekkán mori giyói de mora kolob, yiánoré zinda goríbolla Allaye añáráre toufik douk. Hár hálotor mazé Allar kitab ibáre zikir banai loibolla, Allar hotá iín buzíyaré, háles gorí loiyaré, híinor uore soliyaré, nizor kolobor eslah gorí, nizor kolobor toskiya goríyaré, Allar hotá iín manúic ókkolor hañsé tablig goríbolla, bolag goríbolla, Allaye añára hár uggúa báiyaindóre Allaye toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.